Shalom. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon, bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve nyi ma co ha teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ bon naꞈ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 k'awꞈ February pa 17 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 8, Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la-oˆ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ shiˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te leh yaꞈ e ve, maˇ caweh ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ peu dawˇ nyi nyi. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te leh awˉ lawˉ peu yaꞈ e ve hpiˇ e ve lehˬ, ngaˬ hui hkuiˉ nu teh leh tcuhˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkui ma peuˬ, hkui nawˬ g'a nuˆ tcuhˉ ve hkuiˉ nu teh leh, hk'aˬ hk'e te tcuhˉ yaꞈ e ve le k'o, laꞈ sha laꞈ mehˍ maˇ heˆ paˉ paˉ te tcuhˉ ve, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ chi hk'e te tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ tcuhˉ laˇ k'o hteˇ te tcuhˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ g'awˆ tcuhˉ htaˇ ngaˬ hui oˇ hk'e tiˉ te tcuhˉ k'ai ve, ngaˬ hui ve awˉ lawˉ peu yaꞈ e taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaˇ ehˉ htaˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ yaꞈ k'o, ngaˬ hui aˉ poꞈ feuˉ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw mawˇ feuˉ laˇ k'o hk'a caˆ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ veuꞈ g'awˆ veuꞈ a k'o, teˇ hk'aˇ shiˍ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te tcuhˉ te veuꞈ taˍ ve kaꞈ ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le, teˇ hk'aˇ shiˍ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te veuꞈ a taˍ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui haˍ htaw veuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ maˇ ca ca te veuꞈ taˍ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e feuˉ laˇ ve k'o, hteˇ te feuˉ laˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui g'awˆ veuꞈ a k'o, g'awˆ shuˉ a k'o, haˍ htaw g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ maˇ ca ca te veuꞈ taˍ ve chi ve teˇ hpaˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ chi hk'e ngaˬ hui maˇ te-o. Oˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ htaˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ yaꞈ taˍ ve, shiˍ la htaˇ maˇ heˆ heˆ maˇ te tcuhˉ-oˬ, teˇ hk'aˇ shiˍ maˇ heˆ heˆ maˇ te tiˉ-oˬ, haˍ htaw g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ maˇ hpfuhˆ veuꞈ-oˬ, le, awˬ hk'aw awˬ htaꞈ kaꞈ hpfuhˆ veuꞈ ve kaꞈ maˇ te-oˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ la htaˇ, k'awꞈ gu leh cawˇ la ve awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ saˍ laꞈ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ kaꞈ, venˇbaˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve ceh maˇ heˆ mehˍ. Awˬ shiˍ g'aꞈ nawꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve chaw, taˇ heꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve, mehˆ shiˍ hk'oˆ g'uiˇ hk'a dehꞈ peˍ ve pa ve htaꞈ mawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve, nawˬ hui choˬ kaˬ lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ k'oˆ leh iˉ kaˆ tuˬ aˉ leh, te jaw meuˍ ve hk'e ceh k'awꞈ g'aꞈ te ve teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ te. Awˬ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve, mehˆ shiˍ nyi mawˬ lawˬ lawˬ ve htaꞈ tawˆ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma pa ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve taˇ heꞈ chaw ponˬ laˬ htaˇ ve hk'e ceh hpehꞈ ve maˇ peˍ maˇ pa ve. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ teꞈ chiˉ peˍ ve pa ve maˇ cawˬ ve. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o, hk'awꞈ suhˉ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma te le. Hk'awꞈ suhˉ gaˬ-oˬ k'oˆ leh, nyi ma awˬ suhˉ pa ve, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ pa ve k'oˆ leh, awˬ hk'aw leh tzuhˬ g'aꞈ maˇ dawˬ ve, biˬ yaꞈ maˇ dawˬ ve, htoꞈ ma maˇ caˇ ve, bon yehˬ k'ai ve te ve teˇ shiˉ maˇ hkanˍ. Awˬ piˍ hk'aˇ suh k'awꞈ k'ai ve chaw oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Hpuiˇ mehˍ tu k'awꞈ ve vaˇ hteh k'oˍ tawˆ shiˉ piˇ-a k'o, vaˇ hteh k'oˍ hk'aw htaˇ teˇ k'o hpuiˇ mehˍ tu k'awꞈ kaꞈ hteˇ yoˬ naˉ, g'awˬ baˬ piˇ-a k'o k'awꞈ k'awꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ. Yaꞈ nyi February 17 nyi gaˬ la-oˬ ve ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ nyi yoˬ le. Hehˉ paˍ hehˉ paˍ teˇ hpaˍ ve hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ chehˇ ve naˉ, k'oˆ tehꞈ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'a chi ve hk'awꞈ suhˉ hpehꞈ cawˇ ve teˇ ha pa ca vaˇ-e leh le. Hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ ve hk'aw lo ngaˬ hui awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ceh mehˆ leh awˬ leh hk'a gaˬ daꞈ k'ai yeˬ k'ai g'a tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui ve maˇ cawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ kuiˬ hpiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ jawˬ yuˬ leh, daꞈ ve hpawˇ lo k'awꞈ pa leh, mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ mawˬ g'a ve awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ htaˇ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui ve maˇ cawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ beh faˉ leh haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 28 maˬ, ka naˉ 13 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve tawˇ hkawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 28 maˬ, ka naˉ 13, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ faˉ taˍ ve chaw lehˬ daꞈ la uiˍ la maˇ g'a. Venˇbaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, oˇ hk'e te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, yaꞈ kuiˬ maˇ yaꞈ yeuˉ k'o, daꞈ la maˇ g'a. Hkuiˉ nuˆ maˇ heˆ te tcuhˉ ve k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ pa tcuhˉ k'o maˇ cawˇ g'a-oˬ. Teˇ hk'aˇ shiˍ maˇ heˆ te tiˉ k'o maˇ k'awꞈ gu tiˉ k'o maˇ cawˇ g'a-oˬ. Haˍ htaw hpfuhˆ veuꞈ-a ve mehˬ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na k'o awˬ hk'aw leh, haˍ htaw chi awˬ cawˇ ve hpawˇ lo maˇ k'awꞈ veuꞈ g'a ve hk'a shuˍ ngaˬ hui yaꞈ ve yoˬ k'o, oˇ yoˬ law maˇ cawˇ law tehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, oˇ yaꞈ k'o yaꞈ ve yoˬ tehꞈ gu tuˬ loˍ ve. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ taˍ, oˇ ngaˬ G'uiˬsha te yaꞈ jaˇ peuˬ k'oˆ ve. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ kaꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, oˇ ngaˬ lehˬ G'uiˬsha, ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ nawˬ kaꞈ te yaꞈ peuˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ shiˍ ve, shiˍ htaˇ gu ve, gu ve ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ cawˇ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ kuiˬ shiˍ k'o gu, gu k'o cawˇ la ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ gu cawˇ a laˇ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ shiˍ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na ve dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ k'oˆ leh, teˇ hkui teˇ hkui venˇbaˆ teˇ dawˇ hpfuhˆ chehˇ ve k'o kaꞈ, teˇ hkui teˇ hkui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve tehꞈ hk'aˬ hk'e te k'oˆ hpehꞈ tuˬ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ma ka naˉ 10 ma awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ haˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ haˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la piˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chi nyiˇ ceuˬ cawˬ ve teˇ ceuˬ chaw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o awˬ hk'aw leh daꞈ la ve ceˇ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve ceˇ. Mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ hpfuhˆ ve k'o, oˇ ngaˬ te yaꞈ jaˇ law, oˇ ngaˬ a shaꞈ teꞈ maˇ keunˍ ve maˇ cawˬ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve leh awˬ bon maˇ cawˬ, ngaˬ lehˬ suh ve daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ miˇ yawˇ hkanˍ suh ve naˉ, Liꞈ hpu hk'aw k'o Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hk'e le, hto ngaˬ meh venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw kaꞈ chi aꞈ piˇ law, chi hk'e te law po htoˇ ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ k'oˆ leh dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ la ve meh yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ peꞈ ca nyiˉ suh ve. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpawˇ lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve k'o, Daˍviˆ hk'e le mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ hk'e le daꞈ ve awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hk'e le nyi ma luˬ jaˇ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ngaˬ yaꞈ jaˇ law k'oˆ leh awˬ hk'aw leh yawˇ hk'aw ca te luˬ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ k'o, suh ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ shiˍ nyiˇ shiˍ teˇ shiˍ hpehꞈ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ shiˍ shehˆ shiˍ teˇ shiˍ lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ shiˍ g'a hpehꞈ tawˆ la piˇ ve yoˬ naˉ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-oˬ k'oˆ la k'o, dawˇ hpfuhˆ ve taˇ heꞈ g'a hpehꞈ tawˆ la piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ yawˇ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ k'o, nawˬ cawˬ ve chaw k'o, maˇ cawˬ ve chaw a lawˬ ca ga piˇ mehˍ k'oˆ ve. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ k'o, nawˬ hui a shaw tcuh laˇ ve awˬ leuˉ taˇ shaw k'oˆ ve. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, nawˬ hui a, nawˬ hui g'a caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi hk'aˇ suh awˬ pon awˬ leuˉ taˇ te k'oˆ ve le. G'a caˇ g'a lehꞈ ve taˇ te k'oˆ ve, taˇ hiˉ yuˬ taˇ lu yuˬ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ chi awˬ hkawnˍ shaw paˍ hui, maꞈ yaˇ hui teˇ hpaˍ chi hk'e te maˍ piˇ, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e te maˍ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, nawˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, oˇ loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve taˇ heꞈ g'a tawˆ la ve k'oˆ ve naˉ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ la k'o, awˬ leuˉ maˇ shaw ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ pon maˇ ca ve yoˬ, te tcuh laˇ ve ceh te ve. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shu mawˇ lu yuˬ ve lawˇ hpaꞈ uiˍ leh g'aˇ lehꞈ ve maˇ te-o ve yoˬ. Chi hk'e le cawˬ la ve chi taˇ heꞈ hpehꞈ ve le. Chi pa taw Daˍviˆ yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve. Peˍtruˆ kaꞈ yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ a shaꞈ tanˇ leh kanˉ te k'ai taˍ ve. Hk'aw peˍ ve pa ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ chi a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ g'a nawꞈ la piˇ ve, oˇ ve maˇ mawˬ ve ceh ceh k'o venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ lawˬ. Chi pa taw leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e te g'a mawˬ le. Kawˆ jaˇ leh hpaw vaꞈ ve le. Yeˍsuˆ a shu tiˇ pehˍ htaˇ kawˆ jaˇ ve, Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la-oˬ ve leh k'awꞈ maw piˇ htaˇ kaꞈ yawˇ kawˆ jaˇ leh hpaw vaꞈ ve, shu geh k'ai maˇ haˆ ve naˉ hpaw vaꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˇ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ laˇ le. Kawˆ leh hpaw vaꞈ ve chaw teˇ pawˆ teˇ chaw mawˬ lonˉ geh tawˆ la mehˆ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ g'uˇ suhˍ chehˇ leh bon maˍ ve chaw chi ma ma awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te leh bon hkawˇ maˍ leh teˇ geh hpawnˬ hpoˆ chehˇ leh zuhˉ ehˍ shehˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Oˇ ve yoˬ awˬ shiˍ. Kawˆ jaˇ ve maˇ cawˬ le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawꞈ laˇ ve, Awˬ ha hpu chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ ve nyi ma maˇ cawˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw hk'a leh k'awꞈ huˉ yeˬ k'ai g'a ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi maˇ cawˇ ve htaꞈ tiˉ te chehˇ sheˍ laˇ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ, maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ taˇ k'awꞈ te loˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh shu bon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Sawˉluꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve chaw hpehꞈ kaꞈ, Pawˇluꞈ k'oˆ ve awˬ meh k'awꞈ pfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn bon k'awꞈ maˍ htaˇ chi mehˆ Hkriꞈ yaˇ ciˍ yaꞈ ve chaw a heˆ laˇ k'oˆ ma, hk'aˬ hk'e te pai ve lehˬ anˇ jaˇ k'oˆ hk'e ve hk'a shuˍ, shu mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ chi hk'a dehꞈ dehꞈ pa k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi shu g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ shiˍ, nyi ma pa peuˬ ve awˬ shiˍ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ peuˬ ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chi shu hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve pa taw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ k'oˆ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Teˇ haˉ maˇ g'a gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ g'a nawˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e teꞈ g'a tuˬ nawˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ ve awˬ shiˍ ngaˬ hui geh lo hk'a dehꞈ nawꞈ leh shu g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la maˇ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha na yuˬ leh ga laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o na-e la tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve k'o, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A poˍ a pi k'o, chaw mawˇ loˍ ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ku nyi kaꞈ, yaꞈ nyi a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htawˇ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ ve awˬ hpawˇ miˇ ma cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ hu duˬ hui kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ maˍ k'ai sheˆ k'ai chehˇ htaˇ, haiˬ ve meuˬ ve beˬ ve lawˇ ve hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la leh bon g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ geh yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve, teˇ geh awˬ chawˇ paˆ kanˉ g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maw piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw paˍ-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.